Kagak di mane-mane anak mude-mude pade putus sekolah. Atu-atunya begitu. Kadang-kadang juga dia suka ngeselin juga. Be, tapi jalan deh, Be. Nah, kemana lu? Main. Tapi jangan nakal lo mainnya lo ya. Ya, hati-hati ya. Assalamualaikum. Salam. Kalau jalan pinggul bergoyang, bikin hati menjadi pisang. Bibir Jane, banyaklah orang yang giling lantaran dia mati me. Jane, banyaklah orang yang lantaran dia mati me jadi cimulan, dan kuatan manen jadi rebutan. Orang yang bilang mati me jadi Karawang, bergoyang bikin hati menjadi girang. Mati me dan mude, mati me dan kai, bikin rusak anak kontale. Kita balik dulu ya. Oh, balik. Kemana? Hei, ngopi, ngopi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Ada apa, Bi? Gue mau nembak lu nih. Hah? Nembak gue? Ya, gue udah deket sama cowok, Bi. Gue suka sama lo. Udah ada cowok lain di hati gue, Bi. Siapa? Ada, lo gak perlu tahu. Isam? Bukan. Aji? Siapa? Udah, lo gak perlu tahu deh. Siapa sih orangnya? Ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak. Abi, lo ngapain kemari lo? Hah? Tumben-tumben lo ada angin apa lo main kemari? Lo di mana-mana gue lo ya? Asal lo tau lo ya, Ara udah gue jodohin orang kaya, tau nggak lo? Banyak duit. Lo apaan begitu? Kayak kaleng kelindes. Oh gitu, Mak? Iya, begitu. Kan tapi ganteng. Ganteng dari mana ya? Orang kayak gayung mayat gitu tampang lo. Sana pulang. Bang aja lo. Mak, jangan begitu, Mak. Abi kasihan kalau digituin, kan temen Ara juga. Biarin, Mak, dari dulu emang gak demen sama Abi, tau nggak? Lagian lo juga, ngapain deket-deketin Abi? Lah dia ngedeketin Ara, Mak. Ayo, masuk. Jalan jande mata duitan. Gue tahu nih si Aji sama Isam cinta sama Ara nih. Babe-babenya demen sama emaknya juga nih. Biarin nih semuanya gue komporin nih. Perang dimulai. Kayaknya Abi tuh. Oh, iya bener Abi. Bi. Sini deh Bi. Gue pengen ngomong nih sama lo. Sini duduk dulu. Kayaknya gue ngerasa sama Ara, Bi. Ara? Iya, Ara, Bi. Ara suka sama Aji. Hah? Yang bener lo Ara suka sama Aji? Iya. Terus dia ngomong apa lagi? Lo playboy. Hah? Dia beneran ngomongin gue dari belakang? Iya. Playboy? Iya. Wah, kurang ajar tuh Aji. Yaudah, gue bakal nyari dia. Lo tunggu sini. Iya. Jangan sampai bohong lo ya. Iya. Emang enak lo bohongin. Mampus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bi, duduk sini. Enak lu ke rumah gue. Ada apa? Kenapa? Lu suka sama Ara? Jelas lah, kan gue udah cerita sama lo. Oh Isam no, rumahnya Ara. Ngapain di rumah Ara? Dia Si Isam lagi mau deketin Ara. Wih, oke gile. Mau deketin Ara. Kan Ara punya gue. Wah, kalau gitu gue cari dulu deh. Lu cari dulu deh. Ya udah, lu tunggu sini deh. Iya. Lu minum-minum deh. Iya. Oke gile tuh orang. Jadi di perang nih. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam, Bi. Duduk, Bi. Duduk. Tumben lo. Dari mana lo? Dari rumahnya Ara bang. Dari rumahnya Ara? Dari rumahnya Ara dong. Ada. Ngapain dia? Ngomong-ngomong nih bang, si Bang Isa sama Bang Firman lagi berduaan lo di taman. Hah? Bener lo? Iya bang. Bangsat tuh. Lagi ngomongin abang tuh bang. Bener lo ngomongin gue. Lagi jelek-jelekin. Bangsat orang. Jelek-jelekin gue? Iya. Kurang ajar tuh. Pikir sialan, haram jadah. Hah, kurang ajar. Gua kesana deh. Iya bang. Gua kesana dulu deh. Emang enak gua bohongin tuh. Apa-apanya pedagang besar, udah gak aktif lagi. Bang. Lu Bi. Ngapain kemari? Ini bang. Ngapain Bi? Jelek-jelekin otoy bang, katanya bang. Abang jelek-jelekin otoy? Iya. Abang katanya suka main cewek. Suka main cewek? Iya. Jelek-jelekin ke siapa tuh? Katanya emaknya Ara. Emaknya Ara? Iya. Abang suka kan emaknya Ara? Ya, temen sih sama dia tuh, emang janda. Samperin deh. Samperin nih. Deh, kita buat samperin deh. Sialan tuh otoy itu. Pakai jelek-jelekin orang. Mentang-mentang gue supir truk, gue disangkain sering main perempuan. Gak semua supir truk main perempuan. Kalau demen sama jande secara sehat aja. Bacotnya kurang ajar. Masih gue samperin nih. Gue gak biarin nih. Seri aja gue ogah deh. Biarin gue samperin orang nih. Yes, jadi di perang. Anjing sama kucing lagi perang. Hahaha. Iya sih, motor sendiri deh. Jadi yang mencari. Betulan gue lagi nyari lo. Ngapain lo nyariin gue? Lo bilang ke Ara, gue playboy. Atau siapa? Kapan gue ngomong kayak gitu? Gue gak pernah ngomong kayak gitu ya. Siapa orangnya? Lo gak perlu tahu deh. Ya ada orang juga ngomong sama gue. Katanya lo suka sama Ara. Siapa yang bilang? Lo gak perlu tahu. Pokoknya hari ini kita kelarin juga sekarang juga. Rukun kuburan sini, kuburan Islam yang ngaji. Biar kata si Ara yang punya, biar ayang tetap jadi. Emang main tambang di atas perahu, tambangnya jatuh ke dalam kali. Kita berdua sama anak penabang. Gua gak pengen tahu, berapa banyak lo punya nyali. Ya udah, ayo kita buktiin, lo jual, gua beli. Hei, ada apa nih? Bang, lo kenapa? Iya, Bang. Lo kenapa sama anak gue? Nah, lo dia mau ngerebut Ara dari Aye. Lo kan bukan berdua. Ayo, tenang aja. Kapan lo? Bulan gue cari nih. Be, emang lo gue cari-cari dari lama. Hah? Udah lama lo? Bukan. Urusan apaan lo? Ini anak gue. Bacot lo jangan enteng. Kalau urusan perempuan kita santai aja, Bang. Bukan begitu. Lo juga tuh. Lo nggak perlu tahu orang banyak yang ngomong. Hah? Bukan masalah begitu. Mulut lo tuh yang benar. Bukan begitu, lo supir truk, gua tahu. Banyak yang ngomong tuh. Ya jadi mau lo apa? Lo mau nyampe sekarang? Hah? Lo pengen berkelahi sama gue? Ya boleh. Hah? Hah? Bukan masalah begitu. Bukan masalah begitu apaan lo? Wah, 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 wah. Balik. Bukan masalah perempuan. Orang omongan gue lah. Jadi anak muda. Musik kreatif. Bang, ini rumah enak banget. Iya. Tenang. Ntar nggak kebagian. Baru direnov apa gimana? Makanya ente tuh jangan di rumah aja, main dong ke rumah aneh. Ada baru hujan tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT, ada yang berantem. Di mana tuh? Sana. Siapa yang berantem? Atau Mas Iman. Oh iya, ntar dulu tunggu, ntar gua foto ya. Iya. Ya. Ayo, ayo, udah masuk. Astagfirullahaladzim. Ayo deh. Hei, hei, ada apa nih? Ada apa nih? Ada apa nih? Ada apa nih? Kagak anak, kagak bapak pada berkelahi. Ada apa sih sebenarnya nih? Hah? Masalah cewek lu ya? Hah? Iya bang. Janda bang. Janda siapa sih? Itu si Mise, janda Madura, Pak RT. Oh, rebutin juga deh. Inceran gua juga tuh janda. Ye, sekarang lo dia kenapa nih? Anak lo pada berkelahi lagi tuh? Sama juga nggak tahu nih. Sama juga, rebutin anaknya juga. Ya elah. Bener begitu? Rebutinnya? Dia mau ngambil pacar aja Pak RT. Bukan gue, lu kali. Yes, gue berhasil. Emang enak kok komporin. Yeay. Karena masalah kayak gitu masalah kecil ya Allah. Pada ribut. Iya, tuh dengerin tuh. Ente masih saudara. Ente saudara, dia saudara. Malu kita. Bertetangga pada ribut masalah sepele, masalah perempuan, masalah janda. Innamal mu'minuna ikhwah. Itu saudara kita. Udah deh, pada istighfar semuanya. Istighfar deh. Bun, ucap. Deh, maaf deh. Ayo. Bang, Bang, maafin. Ya bang, ya deh. Baik. Perempuan aja. Udah bubar, bang. Sepele doang. Pengen jadi presiden. Akhirnya tak tercapai, daripada nggak kerja.